Ih hnoi mienh muoz-doic, yie tov naaic deix waac mbuo yietc zungv zuangx mienh muoz fin-saeng, mv gunv haaix norm deic-bung haaix norm guoqv yaac baac, wuov laengz zingh mbuo camv. Tov naaic joux waac yie mbuo mv hiuv, mbuo qiemx zuqc longc, qiemx zuqc naaic. Liuz, yie tov naaic gaax, duqv ih zanc mv deix i norm nzaangc naaiv, zanc naaiv orqc, guaax naaiv fiev guaax norm taux ga'ndiev norm naaiv, mbuo ih zanc mbuo Iu-Mienh mbuo fiev nzaangc mbuo longc haaix norm jienv jiex? Mbuo gorngv fiev taux beiv taux gorngv taux mbuo Iu-Mienh norm fingx naaiv, dongh haaix norm, dongh guaax norm fai guaax norm naaiv nor, duqv yie mbuo daaih, wuov mv haih fai ninh mbuo doqc daaih yaac mv zien. Ziouc mbuo gorngv nor naaiv Iu-Mienh hnangv orqc. Liuz, naaiv doqc ga'ndiev norm nor, mbuo gorngv Iu-Mienh nor, mbuo maaih norm nzangc qiex hietv jienv orqc. Hnangv jaax gauh zien deix nor, tov mbuo yietc zungv haaix dauh fin-saeng haiz se wuov tov mbuo mbuox daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Mborqv nzaangc daaih bun yie mbuo duqv hiuv. Yie mbuo qiemx fiev qiemx longc, yie mbuo mv haih mv hiuv duqv gorngv haaix norm oix zuqc longc wuov, longc dingc haaix norm, mv dorngc jauv aqv. Mbuo longc haaix norm mbuo cingx daaih gorngv wuic duqv zuangx guoqv. Fai guaax norm ga'ndiev norm, longc haaix norm mbuo dingc yie mbuo mborqv nzaangc daaih bun yie mbuo duqv hiuv dongh deix i norm yie mbuo lorz mv buatc longc aqv. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv camv ndau wuov duqv buatc duqv haiz liuz nor, tov mbuo mbuox daaih oc. Doix zuqc yie mbuo qiemx gorngv mbuo juix fienx juix nzaangc mingh hnangv Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Vietnam Guoqv haaix ndau yaac baac, mbuo zuqc longc dongh wuov zien norm, mv zien norm naaic mbuo mv haih bun mingh wuic duqv doic orqc. Mbuo wuic doic, doic yaac mv hiuv mbuo nyei. Liuz nor se tov waac dauh gorngv njiec mbuo naaiv, tov laengz zingh mbuo haaix dauh se yaac, yie mbuo yaac mv zeiz gorngv mangc faix haaix dauh orqc. Yie mbuo gengh mv hiuv, yie mbuo cingx daaih zuqc naaic. Wuov tov mbuo laengz zingh yietc zungv liuz, tov mbuo, yie mbuo maaih haaix nyungc waac gorngv daaih, gorngv daaih dorngc se tov mbuo guangc nqoi. Yie mbuo qiemx zuqc longc, yie mbuo qiemx zuqc naaic. Wuov laengz zingh camv oc. Ih hnoi yie mbuo aengx da'nqaang daaih buangh taux mbuo yietc zungv Iu-Mienh muoz-doic yiem naaiv lungh ndiev fai yiem ganh norm guoqv ganh norm deic-bung yaac se zeiz orqc, mienh muoz. Ih hnoi yie oix gorngv taux deix naaiv mbuo Iu-Mienh norm nzaangc, mbuo mv fingx mienh naaiv, naaiv ih zanc naaiv maaih benx i guanh mi'aqv, benx i jauv mi'aqv nor. Hnangv nor naaiv yie oix gorngv cing bun mienh muoz-doic, bun mbuo lomh nzoih duqv zipv hiuv deix norm dorngx. Ih zanc naaiv maaih deix naaic ninh mbuo heuc Iu-Mienh nor, gorngv mienh gorngv mienh, mv kang gorngv Iu-Mienh nor, buatc maaih deix yaac hnangv wuov longc, maaih deix hnangv naaiv longc. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv longc dingc aqv, dongh haaix norm naaic yie mbuo mv hiuv aqv. Yie mbuo oix hiuv duqv gorngv ndau wuov mienh muoz-doic mbuo gengh ndau wuov zoux hlo wuov deix, zoux bieiv deix, mbuo duqv hiuv duqv buatc liuz nor, mbuo caangh laangh daaih mangc gaax naaiv mbuo mv guaax nor naaiv Iu-Mienh hnangv oc, mv zeiz Iu-Mienh. Nor naaiv gorngv Iu-Mienh. Naaiv mangc gaax mbuo longc haaix norm, longc haaix joux. Se gorngv mbuo longc mv guaax joux nor gorngv Iu-Mienh, buangh zuqc Janx naaiv, Janx naaic gaax meih naaic haaix nyungc mienh nor, mbuo gorngv mbuo naaic fingx Iu-Mienh nor. Naaiv gorngv ga'ndiev joux nor gorngv Iu-Mienh, Janx naaic mbuo gorngv mbuo haaix nyungc mienh, mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh. Ziux yie hnamv yiem nyei hnyouv hnamv nor, yie longc ga'ndiev joux gorngv naaiv Iu-Mienh. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh mbuo yaac heuc nor Iu-Mienh. Naaic hnangv nor naaic mbuo zuqc longc haaix joux longc zien, mbuo mbuox Janx hietv njiec sou, njiec sou njiec nzaangc wuov, mbuo nyei sou, sou-gorn wuov naaic mbuo zuqc longc haaix joux longc zien. Longc haaix joux yaac duqv nyei mienh muoz. Naaiv longc haaix joux mbuo oix yaac duqv nyei. Oix longc Iu-Mienh fai longc Iu-Mienh naaiv mbuo hietv dingc bun yie mbuo haih lorz duqv buatc longc. Liuz mbuo zoux ziex dauh fin-saeng fai zoux hlo zoux bieiv deix, mbuo zoux taux fin-saeng deix mbuo gauh hiuv wuov deix nor, mbuo caangh laangh daaih mangc gaax longc haaix joux longc dingc. Tov mbuo zuqc mbuox, mbuo mborqv nzaangc daaih mbuox yie mbuo oc. Comment nzaangc daaih yie mbuo naaiv mbuox yie mbuo gorngv longc haaix joux nor mbuo mborqv haaix norm nzaangc daaih bun yie mbuo naaiv i joux naaiv. Yie ziux yie hnamv nor, yie naaiv daaih longc naaiv ga'ndiev joux aqv, Iu-Mienh, mbuo daaih mienh Iu-Mienh. Mv guaax joux maaih deix naaiv nor heuc Iu-Mienh, buatc maaih ih zanc naaiv cuotv daaih maaih ziex jauv nyei. Maaih deix heuc Mienh, maaih deix heuc Mienh, maaih deix heuc Ndauc nor wuov, m'deix naaic ndaauv haic mv gorngv aqv, gorngv deix i joux hnangv. Aengx zorpc jienv wuov deix bieqc daaih nor zoux mv cing-coqv aqv. Daaih deix i joux naaiv mbuo ganh mienh zungv cing-coqv aqv. Maaih deix heuc Mienh, maaih deix heuc Mienh. Norm dorngx naaiv zungv naaiv jienv nyei orqc. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo mienh fingx nyei jauv naaiv jienv nyei naaiv yaac haih hnangv nor maaih i jauv mi'aqv. Naaiv se oix mbuox mbuo mienh muoz-doic duqv hiuv mbuo longc haaix joux longc zien. Hnangv wuov yiem ganh norm guoqv, ganh norm guoqv-jaa wuov nyei Janx naaic ninh mbuo longc nyei naaic yietc joux daaih longc yietc joux, zuangx mienh ei juov longc yaac. Mbuo naaiv yaac benx zuqc ndaav zoqc gorngv maaih i guanh hnangv nor fai nor, oix naaic taux mienh muoz-doic, oix duqv hiuv norm dorngx liuz tov mienh muoz-doic tengx jienv hnamv mangc gaax oc. Tengx jienv hnamv, tengx jienv corng mangc gaax, i joux naaiv mbuo longc haaix joux nor, tov mbuo mbuox yie mbuo, yie mbuo ei naaic longc. Weic zuqc yie mbuo mv hiuv oc, mv hiuv duqv gorngv longc mv joux fai ni. longc mv joux fai naaiv yaac mv hiuv naaiv mbuo oix wuov fiev cuotv naaiv daaih naaic gaax mienh muoz-doic mbuo longc haaix joux, horpc zuqc longc haaix joux tov mbuo mbuox yie mbuo, mborqv nzaangc daaih mbuox yie mbuo gorngv longc haaix joux aqv nor mbuo yietc zungv mbuo daaih ei naaic longc oc mienh muoz-doic. Nziex maaih haaix joux gorngv daaih hlang aiv haih zuqc zuiz fai nor tov mienh muoz-doic guangc nyei zuiz. Ndau wuov mbuo aengx daaih zorc jienv mingh orqc, mbuo lomh nzoih zorc jienv mingh tov mienh muoz-doic tengx oc, tengx hnyouv qaqv fai ndau wuov tengx jienv mbuo lomh nzoih zorc mienh muoz. Ndau wuov maaih yie gorngv haaix joux mv horpc haih zuqc zuiz nor tov guangc nyei zuiz oc mienh muoz-doic. Laengz zingh oc, baengh orn oc, laengz zingh mbuo mienh muoz-doic guangc gong guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc yie mbuo oc. Laengz zingh camv oc. Dih hnoi mbuo maanc buangh jiex yiem ganh norm clip.